Damene dipatana sumurung sian saduku naroha ima mangaramo tiaka ate-ate dokot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hurian itu hatan akhirnya kolongan di bagasan Kristus Yesus marlas nirohado hita sadarion marningot hari hatutubun itu hatta Yesus manang pesta Natal. Kuasa memang Tuhamu salukuna di bagasan las niroha selamat Natal mah dihita sudi. Tahanguluon mahatan di debata songolas nirohata di pesta Natal sadarion di mana tersurat di buku ni panurat Heber bidusada mamuka masyan ayat 5 sahat rodi ayat 12 songonom mah didok disi. Aitu suruh-suruh dia ya didok anakku doho sadario doho hutubuhon manangau do gabe amana jalaibana gabe anakku alai dina naing togi honon na musetu portibion ibana na perjodo tubui disima didok ikon marsinggang tujuluna sudi akka suruh-suruhan ni debatan didok donian taringot waka suruh-suruhan ni ibana mapain alugo suruh-suruhan na api na marjipur-jipur do parhaladuna alay taringot to anaki didok do rodi saliling-liling na do habang sami ali debata tukot ati gorad do tukot harajaumi dihaholongi hodo hati goran jada dihagigi hokodo hajahaton alanido di miyakok debatami miak halalas nirohatuho ali debata sumurung asatwaka dongami dungi ho ali Tuhan paujak kota noon dimulanai jada jadi-jadian ni tanganmu do parlangitani mako doa kay muse alay toktong domian anggoho lahoburu doi salugu na songon ulos songon sape-sape balung nomui sudi gabi muba ma alayang goho laustong doho dang macohot akka tahun ni ido sahana hurian itu hata nunga tutu manang piga-piga hari kita mames tahun pesta Natal di bagasan ragam niaka acara manang acara na variatif songoni akka horok-korong manang akka kategorial bah gariada tahe nang akka punguan saluhu nai songo pertadda nilas nirohat tadoi ulup-ulup tadoi pamuziot tadoi tu debata alai naik ma dibuat kita manang ditaruhon kita markite akka perayaan-perayaan sahat tu nau peop ipola manang inti nau marga sian sudi akka pamestahunotai dia mai molo lam takas mangulu jalatatadda hadirion ni Yesus natubui asata hindari do songonaka kesan-kesan molo say pigahali hudok dison senak kataon nasalpu ima asa unang mahap songon akalopa-lopa ni halak batak mangarsik dekke buido buas sonang mangaton mangan alay hula buas binani akka uram-uram manang urami nani arsiki uno tayo joningo do hati hai maronam mana tuwe-tuwe ditu hormas sada dekke alai sada do dekke na lau mangarsik dekkeon sabalanga uram-uramma alai mangan masudion sajewon disukum maiba taburu na mangani tabu alai tabu jela sonang rohana holan alani akka uram-uram dakke adong nabarani nang guseda
nang gumajama ipolanay dekkenay. Jala dekkena si sada-sada na dersit nay las sobinoto day manangatu dia manangis mangalangi. Ay sudi mangalang uram-uram do. So nanggoro hatta na meraya ko nakanatalon sa pinabudari anong do. Pernatal hami uhu doy padala di si aka door price sampai tu ngawur ngidipay makajol modo las rohana alay suraodo aladang dapot door price on gabi marungutungo mulak gabi dang las rohana mulak apidangi ang go tujuan ni perayaan Natalon alay moloraga pinautay huton akka perayaan Natal dohot akka perayasi ini alay neksada toki honon na kita jala dikirim debata lam takas mata hanguluhon tajalo Jesus Kristus si balua disido kita numaing lam manada unang agawan ipolanay las dusido kita diaraho panurat Heber laho manubba Jesus anak di debata hukut jolo tatadai sedo Jesus. Siapa Yesus bagi kita? Begitu banyak pandangan-pandangan orang mengatakan di luar sana yang tidak terbangun imannya tentang Yesus Kristus, bahwa Yesus itu dianggap sebagai anak Allah yang dilahirkan oleh Allah seperti yang orang melahirkan. Hapedangi alai di Tokyo do hita monotadok nak keningan bahwa Yesus anak ni debata nama buat kita dalam manoso hita asalam takas isero Yesus songon anak ni debata alayatu satta dei bahwa Yesus do ahli waris di keberadaan ni debata manang sitean hasangapun sitean waso sitean harajaon nani peop ni debata ama. Tahu kita percaya bahwa Allah Bapa itu adalah sebagai raja di mana kerajaannya tidak berkesudahan. Dangolo salpo raja union. Dangolo suda ari-ari nion. Dangolo mitop akka wibawa ni debat ama mangarajai songo jolma. Na terbatas na berperiode jalan na mitop dohwaso dohot wibawana halayang go debata rodi seliling dililing naro. Atau isero maneani wasoi ima Yesus Kristus selaku ahli waris jala anak di debata. Dere songunan idok ni halak na di luaran na semaka percaya Yesus. Gabera sirereheani istilah anak di debata na di dokon marana debatanya anak Kristen bukan. Tapi sekali lagi saya katakan terutama kepada anak-anak muda bahwa istilah anak Allah Yesus adalah di mana Yesus adalah ahli waris dalam segala yang dimiliki oleh Allah Bapa. Kuaso, harajaon, wibawa, doho kemampuan doktuaso satu-satunya yang berkuasa untuk menghapuskan dosa manusia adalah Yesus sendiri. Tangan kuasa ni jolma manesa dosa. Memaafkan bisa. Saat sonari pe bahasa Batak das mau lo telului do bahasa Batak ni memaafkan. Aleh waso ni zulma, kemampuan ni zulma, otoritas ni zulma, holan memaafkan do. Aleh yang kumanesa dosa, menghapuskan dosa dan sekaligus menyelamatkan. Itu adalah mutlak kuasa otoritas daripada Yesus Kristus. Ini sada sebagai anak Allah, anak idewata. Das ripatu duo nido nomar kamu sekwaso songonda minilikan ni debata pebua molota cahajuan di sada satu ayat saplopati dimula nai nungadong hatai jala sautu debata do hatai jala debata do hatai jala didok saluku na nau jadi i dangadong nasa nau jadi i yang kusomar kite sian hatai isema hatai Yesus Kristus. Kota kasatu terdautai unang ragu kita makaprosiai unang ragu kita maniup Yesus. Makanya orang Kristen karena sudah jelas bahwa Yesus itu adalah juru selamat, tak perlu mencari keselamatan dan jalan keselamatan dari jalan-jalan yang lain. Anong gua kena bingung jol mamang alubida la setido de la kaluaon
sedia do haluau ni keselamatan ni tidak ada, dan orang Kristen tidak perlu bingung dan mencari-cari jalan keselamatan yang semuanya itu adalah hanya ada dalam tangan Yesus Kristus. Nang ragu hita so nak kajol mana proseo imana berjulu dapat dua hon nang dohonon na pabuah anak ni debata na patudu hon sada hadirion do Yesus do debata. Ini termasuk ayat atau nas yang paling singkat dalam Alkitab. Kalau kita membaca Yohanes 10 ayat 30, hanya beberapa kalimat. Tulu kata do di sini. Sede duau dohot amai. Aku dan Bapa satu. Kalau ini dona saya menunjukkan bahwa kesatuan daripada Yesus Allah Bapa dan Yesus Kristus itu, di mana seorang teolog Bernard Luce mengatakan bahwa kehadiran Yesus itu adalah cara berada Allah yang datang ke dunia manusia, dan kehadiran Yesus itu adalah kehadiran kerajaan Allah. Walaupun kehadiran Yesus pada masa kini adalah kehadiran kerajaan Allah yang bersifat presentis, yang bersifat kekinian, tetapi Yesus akan datang kedua kalinya, dan di sanalah kerajaan Allah yang bersifat futuris, masa depan yang lebih indah, kekuasaan yang melebihi kekuasaan dunia, dan kekuasaan di mana kekuasaannya berlangsung selama-lamanya. Ini Maharaja Uni Devatana bersifat futuris. Totu dohonot tajalah dohonot tamadisi. Ia debata dohot amai nasahadiri yodoi. Nah paling tajam dan dogmatis apa yang dikatakan dalam Ibrani 1 ayat 3. Dia adalah cahaya kemuliaan Allah. Inna dalam bahasa Batak idokon silam ni hasangapun ni debatado ibana jalasuman ni hadirionna. Luar biasa do panidang yono. Silam ni hasangapun nado ibana jalasuman ni hadirionna. Dia adalah cahaya kemuliaan Allah. Luar biasa. Asadang bingung kita mengelului na odok song nakingat. Dan bingung kita mencari-cari di mana ketenangan jiwa saya, di mana ke sukacita saya. Itu semua ada di dalam Yesus, sebab Yesus itu adalah satu-satunya anak Allah, dan dia adalah jalan keselamatan atau juru selamat. Terus kita diarahon berhiti-hiti pesta manang perayaan perjulu atau ngama molonung atatu sinoni molonung pas di hita pemelas niru ada ba sudi molonung pas di hita dia mah alai tahe memang huji dugugu suaraku anak kinga terlebet kita namasuki jalan muse jamon ni jam sada uparrohau dosianon molo jam sada jonok gue itu akka na songon na gali-gali alang arong dua bentuk kuida di son adong go na burju mangida mabigi jamita inna do buti alaya dong go wering ko siya nalah boto do membedakan biasa na halak mulu mabigi jamita on serius nangek di nakok nangek di nauti alay nga dong nakininga kuida nangek nakok tepu buti ha ngaho na be manay naruak kurban kan kaledak piga do pene ngadungo be nung mekkel hamu gabe dungo na sida ni jeta torut mau se jamo jam sada alani do tarokon molo nung ngataboto na kin Jesus Kristus anak ni depata jala songo dia do rumang ni totu di sido kita ditugikon merhite-hite topi minggu sadarion Roma marsoba manoba Jesus Kristus anak ni debatay. So diro mono taro istila na manoba na kiningan di patuduhon ni dong ulo haproseota songok nakka na prosea di Jesus Kristus ikor dohonot tado songol lapatan ni patik perjului ikon ubir rohat tatu debata sian nasa sembi dan nasa nadong
ikono biar jala humolong jala pos mida de bata asamida nasanadong. Lebih takut kepada Allah daripada segala-galanya. Ikono biar rohat molo halak na biar mida de bata jala itu dibagi do de bata. Kalau kita membaca dalam Ulangan 10 ayat 12, apa yang dimintakan Allah kepadamu selain daripada takut akan Allah. Dan kedua adalah berjalanlah, hiduplah sesuai dengan jalan Allah. Dan yang ketiga, mengasihilah. Dan keempat adalah beribadalah kepada Allah. Mulakana persia ini akan aulo manobar bata ima perjuru gabi persia tu Yesus Kristus. Ama patudo nota. Sungguh dia do kapakorhon ni haprosiauni di do nanak kiningan di si akan haprosiai ikor radi doi mangobar bata makanguluhon mardalan jala beribadah uhud mangulu di bagasan nak kolong ni roha makangulu poda pangajaryon itu atas Yesus terida mana yang di kenyataan yang ngulut tasigano pari mulut taruh kakana prosiai hite komar benget ni roha di haporsuhon ikom marpos ni rohado pabuat Yesus si paluai naung mangai akan hajit naung mangai akan bernit ikom manahar do akan haporsiai dia keragam-ragam ni akan hajit dohot akan pangujunan namasa di bungulunau itu dah. Kalau kita mengatakan orang percaya sebagaimana Yesus yang sudah merasakan kesulitan-kesulitan, tetapi ingatlah orang percaya itu tidak akan pernah dibiarkan berjuang sendiri, tetapi di sana tangan Tuhan yang luar biasa selalu bekerja. Itu apa siapa? Mula nungal di si tulam tubuh mabeng ni roha, lam diradoti mana kolong ni roha. Itu akan apa siapa? Jadi itu nampak panobaon, itu panobaon na proaktif. Ido panobaon na mangulu dinggat do manobar de bata marhiti-hiti akka edde marhiti-hiti akka suara na merdu suara na dinggat do na manobar de bata nang akan marhiti akka songon na pinatupan yang kana asing musena patari dahok kiras ni rohana marhiti akka na manotor alay dinggat do asa sikop manobar de bata merhiti-hiti sikap manang perilaku, ketaatan, kesetiaan, dan keseriusan. Naso jadi tinggal hononna Yesus Kristus tungah hape namasa di tonga-tonga ni portibio. Malas ni roha. Jala kala Kristen konido na persiatu Yesus, ko terus antusias, bersemangat. Malas ni roha. Perlulah ni roha obat dia deh unang maudok na yari minggu ison janganlah sekali-kali dipengaruhi pemikiran kita, dipengaruhi hati kita, dipengaruhi oleh dunia sehingga kita dari wajah kita kelihatan kesulitan terus menerus dan tidak pernah segar dan tidak pernah bersuka cita. Angko terpani kurang kui alai unang manang dipikir tahun manipan-nipan kepikiran na negatif nama baik kita susah. Pikiran negatif terhadap orang lain bukan hanya merusak orang lain, tetapi sekali pikiran negatif itu selalu berdiam dalam hati kita, itu juga bagaikan kanker yang secara pelan-pelan menggerogoti dan menghancurkan kehidupan kita. Ablok kona kepikiran negatif dok na hari minggu di zon adong ko sa dadongan mana ngahulangi mo hati dang buy mana mangat dang buy mana minum dang buy mudum lamay mana tu dokter umum di pareso mudarna baga du mudar mu ba di pareso jatunga baga ko jatung wang na halani wasa dang buy mo humudum dang terus saya cemas saya terus solana merukil direkomendasi mah lau majo tu dokter otak ninna spesialis otak lau may mana di pareso mah otak ngau lau maruhani dokteron kan pada umumnya orang-orang dokter itu orang-orang pintar itu dokter
lau matu dokteron ipareso ma otak na ala adong dosa da kelinjar ima na di bagasan otakon na tagwari hormon endorfin na bui merubah dohok menggerakkan memotivasi dohok mabay mempengaruhi suasana hidup molo ding gadus stabil hormon endorfinom bui duga belas rohana iliam maubat memitri hati buah hormonina sodinggan wangina dialang ma mula imana tu jauh tong dang bui malu dang bui mangan dang bui mudum ulan na cemas lamoy mana musetu dokteri songonod dokter itong songonod na daktalo elus dokteri pistarro dokteri at tari pareso mamuse otak na ternyata semua ini diakibatkan karena otak bapak kotor ni narubani alani unang coba-coba otak na kotor susah dusudi idok dokteri pulanglah amang dulu bersihkan dulu otakmu otomatis kamu akan tenang tidur kamu akan makan molo kotor otak korak kepikiran negatif di zon susah dok nguluna dan ulang ngulu ni alat na susah do na payat soni molo di jalo Yesus Kristus jala si tiru debata hukut halak na proaktif manoba Yesus Kristus dengan tulus dia juga akan membersihkan hati dan pikirannya lebih dulu maka dengan saprosiaum lau mangaraduti iman waing songonak kana prosia na manoba debata hukut madirado tidak kolong ni roha kebencian tidak dapat ditaklukkan dengan kebencian tapi kebencian hanya bisa ditaklukkan dengan kasih sayang molo hosom tangadong dah zalahan hasidungannya hasusudani molo masih soman malos mabalos nang rasidungi tetapi apa yang dikatakan oleh penulis Paulus dalam Roma 12 ayat 21 jangan kamu kalah terhadap kejahatan tetapi kalahkanlah kejahatan itu dengan kebaikan unak talu hobinain ni hazatoni alai talu humma hazahatoni marhite-hite ulau nadinggal nung ngasih sobar Yesus kita ditogi hok kita dung jolota tada Yesus ta soba dibaheni taraduti ma nang akaulau lomoni rohan itu hatta Yesus dohotonan itu hatta Yesus satu pesan yang disampaikan oleh Yesus sadatonan na pinasa ni Yesus ima ulahumma perpadanan nabadiyai perjamuan kudus adalah pesan daripada Yesus masuk mahita tokenai lau majalo perjamuan kudus maka nguluhon pesan ni Tuhata Yesus amin martangi yang mahita upuji kami ho Tuhan dibanding dan dibasam na margugui hok kami na manguka rohanami na padar ho Tuhami nakkadiriyommu asalam persea kami huhut terju kami manobako markiti-hiti hata suara ng pabahinan namin tokinari na inzalon namin ma obar tutona pesan na pinasaha mo to kami ima perbadanan na badia perjamuan kudus uka maruhan nami majalui siyan nasa roha serep ni roha nami dohot las ni roha nami dohot mahami jupangan hasisan ni dosa marhiti Yesus Kristus pergugui jala-jalo tangyang nami amin tapuji madebata marede mahita jala siyanna salas ni rohata